El gigante egoísta. Todas las tardes, según salían de la escuela, los niños iban a jugar al jardín del gigante. Era un jardín grande, precioso, de suave hierba verde. Flores hermosas como estrellas salpicaban la hierba, y 12 melocotoneros florecían en primavera en delicados tonos rosas y perlas, y daban sabrosa fruta en el otoño. Los pájaros se posaban en los árboles y cantaban con dulzura tal que los niños detenían sus juegos para escucharlos. «¡Qué bien lo pasamos aquí!», se decían unos a otros. Un día regresó el gigante. Había ido a visitar a su amigo el ogro de Cornualles, y allí se había quedado 7 años. Cuando transcurrieron los 7 años ya había dicho todo lo que tenía que decir, porque no era muy hablador, y decidió regresar a su castillo. Al llegar, vio a los niños que jugaban en el jardín. «¿Qué hacéis ahí?», gritó con tono malhumorado, y los niños se echaron a correr. «Mi jardín es mi jardín», dijo el gigante. «Eso lo entiende todo el mundo, y no voy a dejar que nadie juegue en él, solo yo». Levantó pues un muro alto todo alrededor y puso un aviso: «Prohibido el paso». Era un gigante muy egoísta. Los pobres niños no tenían ya dónde jugar. Intentaron hacerlo en la carretera, pero en la carretera había mucho polvo y estaba sembrada de duras piedras, y a ellos no les gustaba. Cuando salían de clase se quedaban rondando el paredón y hablaban del hermoso jardín que había dentro. «Qué bien lo pasábamos ahí», se decían unos a otros. Luego llegó la primavera y todo el paisaje se llenó de florecillas y pajarillos. Tan solo en el jardín del gigante egoísta seguía siendo invierno. Los pájaros dejaron de cantar en él porque no había niños, y a los árboles se les olvidó florecer. En cierta ocasión una bella flor asomó la cabeza entre la hierba, pero cuando vio el aviso lo sintió tanto por los niños que volvió a esconderse en la tierra y se quedó dormida. Las únicas contentas eran la nieve y la escarcha. «La primavera se ha olvidado de este jardín», gritaban, «así que aquí nos quedamos a vivir todo el año». La nieve cubría la hierba con su gran manto blanco y la escarcha plateaba todos los árboles. Luego invitaron al viento del norte a quedarse con ellas, y él vino. Iba envuelto en pieles y se pasaba el día bramando por el jardín y derribando con su soplo las chimeneas. «Este es un sitio delicioso», dijo. «Hay que pedirle al granizo que venga a visitarnos». Y vino el granizo. 3 horas al día tamborileaba en el tejado del castillo, hasta casi acabar con la cubierta de pizarra, y luego giraba y giraba por el jardín con todas sus fuerzas. Vestía de gris, y su aliento era como el hielo. «No entiendo por qué tarda tanto la primavera», dijo el gigante egoísta, que se había sentado junto a la ventana y contemplaba el blanco jardín helado. «Espero que cambie el tiempo». Pero la primavera nunca llegó, ni llegó el verano. El otoño dejó frutas doradas en todos los huertos, pero no así en el jardín del gigante. «Es demasiado egoísta», dijo el otoño. Así que allí siempre era invierno, y el viento del norte y el granizo y la escarcha y la nieve bailaban entre los árboles. Una mañana, el gigante estaba despierto en la cama cuando oyó una música muy hermosa. Le pareció tan agradable que pensó que debían ser los músicos del rey que pasaban por allí. En realidad era solo un pequeño verderón que cantaba en la ventana, pero hacía tanto tiempo que no oía a un pájaro en su jardín que le pareció la música más bella del mundo. El granizo detuvo cabeza abajo su baile,
El viento del norte dejó de bramar y un perfume delicioso le alcanzó desde la ventana abierta. «Creo que por fin ha llegado la primavera», dijo el gigante. Saltó de la cama y miró al exterior. ¿Y qué vio? Vio una escena maravillosa. Los niños se habían abierto paso por una pequeña grieta del muro y estaban subidos a las ramas de los árboles. En todos los que alcanzaba a ver había un niño, y los árboles estaban tan contentos de volver a tenerlos que se habían cubierto de flores y agitaban gentilmente los brazos por encima de las cabezas de los pequeños. Volaban de un lado a otro los pájaros y gorjeaban con regocijo, y las flores alzaban la vista entre la hierba verde y se reían. Era un espectáculo encantador. Solo en un rincón seguía siendo invierno. Era el rincón más alejado del jardín, y en él había un niñito. Era tan pequeño que no llegaba a las ramas del árbol y no hacía sino dar vueltas alrededor, llorando amargamente. El pobre árbol seguía todo cubierto de escarcha y nieve, y el viento del norte soplaba y rugía sobre su copa. «Súbete, pequeño», dijo el árbol, e inclinó las ramas todo lo que pudo, pero el niño era demasiado pequeño. Y el corazón del gigante se conmovió al ver la escena. «Qué egoísta he sido», dijo. «Ahora veo por qué no llegaba aquí la primavera. Subiré a ese pobre pequeño a la copa del árbol, derribaré luego el muro, y en mi jardín jugarán los niños eternamente». La verdad es que sentía mucho lo que había hecho. Bajó pues sigilosamente las escaleras, abrió sin ruido la puerta principal y salió al jardín. Pero cuando le vieron los niños, quedaron tan aterrados que todos escaparon a la carrera y en el jardín volvió a ser invierno. Solo el pequeño se quedó quieto porque tenía los ojos tan llenos de lágrimas que no vio acercarse al gigante. Y el gigante se puso con sigilo detrás de él, lo cogió suavemente con la mano y lo puso en el árbol. El árbol floreció al instante, y llegaron los pájaros, y se posaron entre trinos, y el pequeño abrió los brazos y los echó al cuello del gigante, y le dio un beso. Y cuando los otros niños comprobaron que el gigante ya no era malvado, volvieron todos corriendo y con ellos regresó la primavera. «Ahora el jardín es vuestro, pequeños», dijo el gigante, y cogió un hacha enorme y derribó el muro. Y cuando a las 12 la gente acudió al mercado, encontró al gigante jugando con los niños en el jardín más hermoso que nunca habían visto. Jugaron todo el día y al atardecer se acercaron a despedirse del gigante. «Pero, ¿dónde está el pequeño que os acompañaba?», preguntó. «El niño que subía al árbol». Era el preferido del gigante porque le había dado un beso. No sabemos. Se ha ido», contestaron los niños. «Tenéis que decirle que no deje de venir mañana», dijo el gigante. Pero los niños dijeron que no sabían dónde vivía, que nunca lo habían visto, y el gigante se puso muy triste. Todas las tardes, al término de las clases, los niños venían a jugar con el gigante, pero nadie volvió a ver a su preferido. El gigante era muy bueno con todos los niños, pero echaba de menos a su primer amiguito y a menudo hablaba de él. «Cómo me gustaría verlo», solía decir. Pasaron los años, y el gigante envejeció, y se quedó muy débil. Como ya no podía jugar, se sentaba en una butaca enorme a contemplar los juegos de los niños y la belleza del jardín. «Tengo muchas flores hermosas», decía, «pero ninguna tan hermosa como los niños». Una mañana de invierno, miró por la ventana al tiempo de vestirse.
Ahora ya no odiaba el invierno, porque sabía que no era sino la primavera dormida y que las flores estaban descansando. De pronto se frotó los ojos atónito y volvió a mirar y a mirar. Ciertamente era una escena maravillosa. En el rincón más distante del jardín había un árbol todo cubierto de preciosas flores blancas. Las ramas eran todas de oro y de ellas colgaban frutas de plata, y al pie del árbol estaba el pequeño al que tanto había querido. Bajó corriendo el gigante las escaleras con gran alegría y salió al jardín. Cruzó presuroso el césped y se acercó al niño, y cuando estuvo ya muy cerca, la cara se le puso roja de enfado y dijo: ¿Quién se ha atrevido a hacerte daño? Porque en las palmas de las manos del niño había señales de 2 clavos, y señales de 2 clavos había también en los piececitos. ¿Quién se ha atrevido a hacerte daño? Gritó el gigante. Dímelo, que cojo mi enorme espada y lo mato. No, respondió el niño, que estas son las heridas del amor. ¿Quién eres tú? Preguntó el gigante. Y un extraño temor se apoderó de él y se arrodilló ante el pequeño. El pequeño sonrió al gigante y le dijo: En cierta ocasión me dejaste jugar en tu jardín. Hoy vas a venir conmigo a mi jardín, que es el paraíso. Y cuando los niños llegaron corriendo aquella tarde, se encontraron al gigante muerto bajo un árbol, todo cubierto de flores blancas.